ba ito? Kuya, masarap ba to? Sigurado ka. Pag nasuka ako, yan. Happy birthday! Kuya, parang yung cinnamon. Happy birthday! Ang baho, kuya eh. It's just cinnamon. Lord. Yung tubig, sis. Yum. Yay! Wala lang. Yes, kaya-kaya. Ano yun? Sustrohin mo rin? Ano yun? Hinihigop din yan? Hinihigop din yan? Ano naman? Air? Something? Parang anis? Ayun. Meron pa. Kuya, madumi na Ah! yan! Madumi na yan! Sa cinnamon lang po yan. Ayoko na. Ayun. Hindi kailangan ubusan! Putang ina, sis. Ang tapang. Ibang But klase. good job, Age! We're so proud of you! Woo! Yay! Sorry, may mga... Hey, one, two, three. There you go. Yay! Hindi. Okay, Carol's turn. Gamot. Na video? So, ito na yung pang-birthday ko ha. December. Yan na posted. Layo pa nito. Wala na ha. From last year to ah. Ito na, ito na. Ang effort naman ng drink na to. Ano to kuya, kayo lang nag-invento? Wow! Wow! New Year! Liquor kung liquor! Liquor. Liquor.